Tsoom phooj ywg thiab niam thiab txiv txhua leej txhua tus, hnub no yuav rov qab los qhia txog tsob tshuaj ntawm no rau peb tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv tau coj mus siv thiab coj mus kho rau peb tsev neeg los rau peb tus kheej mus lawm yav tom ntej na. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob qib xwb os, nws yog tsob qib na, tsob no na. Nws zoo kho mob ntau yam na. Tsob tshuaj ntawm no, koj muab tsob tshuaj no yog tias koj muaj mob li hais koj muaj pob zeb nyob rau hauv koj lub raum, thiab koj muaj pob zeb nyob rau hauv koj lub zam zis, koj tso zis tsis tau, koj tso zis tsis tau es koj pheej mob mob plab ntawd, koj muab tsob tshuaj ntawm no, tsob tshuaj los yog tsob qib ntawm no coj mus khawb lub hauv paus hauv no, khawb lub hauv paus coj mus xyaw rau tsob no, tsob tshuaj nraug kaus, tsob tshuaj nraug kaus ntawm na, koj khawb hauv lub hauv paus, koj khawb tsob qib ntawm no lub hauv paus, koj mam li coj mus rhaub xyaw rau tsob tshuaj ntoo nraug kaus ntawd. Koj mam muab coj mus rhaub, yog koj txhob rhaub rau hauv lauj kaub fwj na, koj rhaub rau hauv tog raj xyoob kom nws npau npau, koj mam li muab coj los haus. Koj haus kom txog li ntawm ob peb raj xyoob ntawd xwb koj yuav zoo lawm, nws ntaus tau pob zeb tawm tuaj mus lawm na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj 12 lag nyiaj na, tsob tshuaj ntawm no yog 12 lag nyiaj. Yog koj tsis paub, koj muaj mob li hais koj mus thov luag tej luag yuav yuav nyiaj 12 lag nyiaj na. Tab sis kuv yuav muab tsob tshuaj no coj los qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus tau coj mus kho rau peb tsev neeg xwb. Tsob no yog tsob qib na, kuv yuav coj nej mus saib tsob es no ntoo nraug kaus ntawd. Khawb tsob ntawd coj los tim rau tsob no na. Tsob no koj tsuas yog khawb lub hauv paus hauv, yuav lub hauv paus li ntawm ib ob lub hauv paus ntawd coj los rhaub xyaw xwb na. Tsob no na, tsob es ntoo nraug kaus. Nws zoo li no na, cov nplooj nws zoo li no. Zoo li no na. Es koj khawb lub hauv paus hauv no, koj khawb lub hauv paus coj los rhaub xyaw rau tsob qib uas kuv thaij thiab uas kuv thaij rau nej saib ua ntej los ntawd na. Khawb lub hauv paus xwb koj muab coj los txhoov. Lub hauv paus hauv nws ntug ib yam li cov qos li qhiav tej ntawd na. Koj coj los txhoov ua nplaim tej ntawd, koj mam li muab coj los rhaub xyaw lub hauv paus qib. Nws yuav pab tau nej tus kheej na. Tsob tshuaj ntawm no yog tsob tshuaj 12 lag nyiaj na. Yog hais tias tsis paub es muaj mob es mus fiv luag tej ces luag yuav yuav 12 lag nyiaj na. Tsob tshuaj no kuv mus fiv ntawm lawv los 12 lag nyiaj lawm na. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj es zoo ntaus pob zeb na. Yog hais tias thaum nej muab rhaub haus, nej yuav tsum tau rhaub rau hauv lub tog raj xyoob thiaj li zoo na. Yog hais tias nej rhaub rau hauv tej lauj kaub xwb nws kuj tsis zoo na. Peb cog ntau kawg na, cog ntau heev rau hauv tej no na. Tsis tau khawb lub hauv paus hauv rau nej saib na, tab sis nej yuav tsum nyob rau tom tej hav zoov na, cov tshuaj no nws nyob rau tom tej hav zoov. Nej tsis pom yav tshuaj nyob hauv los nej saib cov nplooj no nej mam li mus khawb coj los rhaub haus xwb. Yog hais tias muaj mob li hais ntawd lawm, muab coj los rhaub haus na. Rhaub haus kom pab kom tau rau nej tus kheej os tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv. Yog hais tias nej muaj mob li hais ntawd muab